Loron di'ak telespetadores GMN, fila fali ho ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Iha epizódiu ida-ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira feto intelektuál ida ne'ebé antes ne'e envolve an iha vida polítika hodi servisu maka'as ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e, no mós ba joven sira, liuliu ba feto maluk sira. Sé mak nia? Ita bá akompaña hamutuk perfíl tuirmai ne'e. Hamriik iha tempu agora hanesan feto intelektuál ne'ebé nakonu esforsu tomak ba nia an atu luta ba hetan edukasaun ne'ebé aas no envolve an iha vida polítika. Nia mak Idelta Maria Rodrigues, ou koñesida ho naran Idelta Rodrigues. Maski moris husi família ida ne'ebé simples, maibé tanba edukasaun no mós korajen boot husi família, konsege remata nia estudu primária to'o mestradu. Mezmu iha difikuldades balun iha nia estudu, maibé Idelta Rodrigues hanesan feto ida ne'ebé brani no la dependente de'it ba nia família. Nia sempre buka rasik oinsá atu bele ajuda nia estudu. Tempu barak nia husik ba nia atividade iha área edukasaun, hodi halo enkontru ho nia parseria sira. Maibé ho liña komunikasaun ne'ebé di'ak entre nia família, mezmu tempu barak liu iha liur, maibé ho komprensaun família ne'ebé boot, bele suporta nafatin ba nia karreira tomak. Loron di'ak, mana, i obrigada ba oportunidade fó ekipa mai ona halo vizita iha mana ninia rezidénsia. Agradese tebes tanba GMN Crew bele mai to'o iha ha'u-nia rezidénsia. I espera katak iha dadeer-saan ida-ne'e, mana ho kondisaun ne'ebé mak di'ak. Graças a Deus, ha'u di'ak. Oke, di'ak. Mana bele konta uitoan kona-ba mana nia família, katak antes ne'e mana mós hanesan feto ida ne'ebé maka intelektuál hodi hala'o servisu, no mós antes ne'e sai hanesan membru governu ida. Mana bele esplika kona-ba mana ninia família ba ita-nia ouvintes no telespetadores? Di'ak, obrigadu wa'in. Ha'u iha família biin-alin, ami 12. 12. Resin-rua. Sin, ha'u-nia papá husi 12, feto neen, mane neen. Moris hotu. Não, na'in-tolu maka fila ona ba Aman Maromak. Agora daudaun, ha'u mak feto ki'ik. Ha'u hanoin katak ha'u-nia aman ema mestre, edukadór ida. Maibé ami kahur, ha'u-nia papá, nia mamá husi Aileu. Entaun ami entre Lospalos ho Aileu, entaun Lorosa'e ho Loromonu, ami mistura, sin. I depois, além de hala'o servisu, i oinsá mak mana bele fahe mana nia tempu ba iha servisu no mós ba iha família? Sin, ha'u hanoin, nu'udar feto ne'ebé maka dezde ki'ikoan kedan gosta hola parte iha atividade sira, dezde ha'u sei eskola primária, ha'u gosta liu halo servisu, la'ós de'it nu'udar eskola de'it, mas ha'u barak liu partisipa iha atividades estrakurrikulár. Entaun, ha'u hanoin katak ida-ne'e maka motiva ha'u dezde ki'ikoan i to'o ha'u hola mane, nunka sees husi ha'u-nia vida moris, ha'u gosta liu atu bele halo servisu, atu bele mós ajuda ema seluk, i atu bele hatudu katak feto la'ós de'it halo servisu uma laran, maibé feto sira, i sai mós bele ezemplu ba feto sira seluk. Katak feto sira mós bele ativu iha atividade ou servisu saida de'it? Klaru ke sin, dezde ki'ikoan, ha'u ema ativista dezde ki'ik, por isu ha'u hanoin katak ha'u sei ki'ikoan, ha'u kuandu sei iha nivel sekundária, ha'u reprezenta ona munisípiu Lospalos, partisipa ona iha eventu nasionál sira i eventu internasionál, entaun ha'u hanoin katak ida-ne'e mak motiva ha'u, ha'u espíritu ida ne'ebé maka forte atu bele sai mós modelu, modalidade ida ba ha'u atu bele hakbiit ha'u-nia kapasidade. Ha'u hanoin katak entre ami família ohin ha'u temi 12, entre sira, ha'u maka gosta liu halo servisu dupla, barak liu, kompara ha'u-nia maun-alin sira seluk. Entaun, ha'u hanoin katak ida-ne'e nu'udar modalidade ida ne'ebé haforsa tebetebes ha'u, i motiva ha'u tanba ha'u la'ós mai husi buat ida ne'ebé iha, maibé ha'u hahú aprende tanba ha'u-nia inan-aman mós la'ós ema riku, ema kiak. Entaun, edukasaun aman nian maka hanesan fó espíritu hodi valoriza oan sira, ba nia abilidade sira ne'ebé mak sira halo rasik, halo ba nia família, tanba ha'u-nia aman, ha'u-nia inan nia edukasaun ne'e forte tebetebes, no ita bele dehan antigamente, ita bele hatete katak edukasaun ohin inan-aman sira antigu ho agora la hanesan. Por isu ha'u hanoin katak ida-ne'e maka lori ami mai, tanba ha'u-nia inan mós ema ida ne'ebé maka eduka ami i dixiplina tebetebes. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak ha'u-nia aman oras ne'e daudaun 83 anos, maibé sei hadeer sedu, sei halo buat hotu-hotu em horas. Entaun ida-ne'e maka ha'u hanoin katak ha'u-nia aman nu'udar modelu, nu'udar modelu no ami-nia erói iha ami-nia família ho ha'u-nia inan ne'ebé mate ona. Ha'u hanesan feto ida ne'ebé maka hanesan ohin ha'u dehan, desde iha eskola primária mai sekundária, ha'u sekundária mós ha'u eleita tiha ona, ha'u hanoin katak wainhira ha'u sei ki'ik ema barak mós minimiza ita-nia kapasidade, maibé ida-ne'e hanesan modalidade, oportunidade ba ita atu aprende. É importante maka ema nia krítika la'ós atu hamonu no hatún ita, maibé krítika ne'e hanesan modalidade pozitivu, konstrutivu ne'ebé maka tenke foti. Tanba ne'e maka ha'u hanoin desde ki'ik ha'u ema brani, ha'u brani entre ha'u-nia família, ha'u-nia biin sira, ha'u barak liu, ha'u fó ezemplu ida kuandu ha'u sei sekundária, iha eskola sekundária, komu ha'u-nia atividades ne'e barak liu. Uluk ita bele dehan katak paskibraka. Uluk ita dehan katak iha gerak jalan. Uluk ita dehan katak iha desportu, iha atividades múzikas, iha atividades igreja. Entaun ha'u tuir hotu, ha'u-nia aman kuandu ha'u iha eskola sekundária, atu iha SMA kelas 2. Altura ne'e atu hili ona jurusan, espesialidade ne'e ita IPA, IPS. Ha'u-nia aman bá hato'o ba ha'u-nia profesór, dehan katak ha'u-nia oan labele bá IPA tanba ha'u-nia oan nia atividades barak liu. Entaun, ne'e hanesan buat ida ne'ebé maka ha'u sei ki'ik, mas ha'u konsege bá ko'alia ha'u-nia profesór, dehan ha'u dehan ba ha'u-nia aman, dehan pai, ha'u, maski ha'u iha atividades barak, mas ha'u tenke esforsu atu foti nafatin IPA. Entaun ida-ne'e mak ha'u bele dehan katak ha'u-nia aman rasik mós haree katak ha'u-nia atividades ne'e volume ne'e aas tebetebes, sei iha eskola sekundária. Tanba ha'u mós nu'udar mós hanesan hola parte atividades eskutismu. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin katak prepara ha'u nia kapasidade, prepara ha'u-nia personalidade, prepara ha'u-nia integridade, ho responsabilidade, ne'ebé maka lori ha'u husi ki'ik to'o mai iha ohin ha'u, ha'u hanoin katak la fasil kuandu iha tempu Indonézia, ha'u-nia aman nu'udar mestre ida de'it, ami barak 12 husu atu bá eskola hotu, i ami eskola hotu. Ami eskola hotu, tanba ami barak, entaun ha'u ho ha'u-nia biin, ami deside atu eskola de'it iha UNTIM. Ami eskola iha Universidade Timor Timor, ha'u hanoin katak tenke esforsu, ita hatene katak iha tempu Indonézia, ho saláriu vensimentu edukadór ida, maibé ha'u-nia aman hatene esforsu halo oinsá para nia oan sira hotu-hotu eskola. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u bele hatete katak uluk buat ida laiha mós sira sakrifika sira-nia an, tanba sira hatene katak rai ida-ne'e sei lori ba oin, entaun sira investe maka'as ba iha área edukasaun, tanba ne'e maka ha'u hanoin katak entre ami hotu, ami konsege akaba eskola, ha'u hanoin katak ida-ne'e maka ha'u orgullu atu hato'o agradesimentu ba ha'u-nia inan-aman, tanba bele fó eskola ba ami. Se ami la eskola, ohin loron sai saida. Sin, ha'u hanoin katak tanba ne'e maka ha'u hanoin katak wainhira ha'u iha universidade mós ha'u eleita nu'udar rakanita tergalak. Iha períodu dala rua. Entaun, atu hatete katak ha'u hanesan iha talentu atu ko'alia iha públiku, iha talentu atu bele, buat bolu hanu'usá, ko'alia ho ema seluk, atu bele halimar ho ema seluk. Entaun, ha'u hanoin katak doutrina ida-ne'e ne'e kuda tiha ona iha ha'u-nia an. Iha momentu ne'ebá, iha kala difikuldades ne'ebé maka husi mana Idelta nia família rasik enfrenta wainhira esforsu an hakarak atu fó eskola ba mana no mós mana ninia maun no mós bin-alin sira seluk. Klaru ke difikuldade sempre iha, hanesan barak difikuldade ekonomia. Ekonomia. Difikuldade ekonomia. Entaun, ha'u hanoin katak ekonomia, maibé la dezanima. La dezanima atu enfrenta, ha'u-nia aman hatene oinsá atu jere, i oinsá mak atu bele maneja ninia vensimentu, atu bele haruka ami ba eskola, i la'ós ida-ne'e de'it tanba ha'u desde universidade ha'u mós servisu, ha'u eskola, mas ha'u servisu, entaun ha'u iha osan rasik, ha'u iha osan rasik. Entaun ha'u ajuda projetu sira ne'ebé maka universidade UNTIM halo, hanesan ba halo peskiza, hanesan ba halo atividades ki'ikoan sira. Telespetadores, keta hadook ami husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Telespetadores, nafatin iha programa Feto iha Karreira. Ema ne'ebé mak sai inspiradór primeiru ba mana i to'o agora hanesan mana sei sente ida-ne'e. Balun iha, sei iha ou hanesan balun ne'ebé mak hanesan la iha ona durante ne'e, maibé hanesan ida-ne'e fó nafatin motivasaun no inspiradór ba mana atu halo mana ninia servisu to'o agora. Wainhira ha'u sei ki'ik, komu ha'u feto ki'ik, ha'u hatene katak sé mak inspira ha'u maka'as liu, ha'u-nia inan-aman. Tanba ha'u-nia inan-aman nia edukasaun ne'e diferente tebetebes. Ha'u-nia inan uluk ki'ikoan kedas hela ho malae. Entaun ha'u-nia inan nia edukasaun ne'e diferente tebetebes ho família sira seluk. Entaun ha'u hanoin katak ha'u-nia inan ema ida ne'ebé maka buat hotu-hotu em ordem, e dixiplina, e hanorin ema ho ninia oras, e tanba ne'e mak ha'u-nia inan sai nu'udar inspiradora ba ha'u, ha'u-nia aman nu'udar inspiradora, ha'u-nia aman profesór antigu, desde tempu portugés to'o mai tempu Japaun, Japaun kuandu tama to'o mai iha ita ukun rasik an. Entaun ha'u bele dehan katak ha'u-nia aman ema ida ne'ebé mak traballadór, tanba ho ami ida ne'ebé 12 konsege eduka ami, entaun nia maka sai hanesan modelu ezemplár ba ha'u. Katak ida-ne'e la fasil. La fasil, tanba hanesan ha'u dehan, ema barak hela iha uma, oan barak, mas la iha buat ida falta. Ida-ne'e mak ha'u bele dehan katak ha'u-nia inan hatene oinsá maka bele jere, hatene oinsá maneja ninia oras, hatene halo atividades. Ha'u-nia inan rasik mós sai modelu. Tanba sá, ha'u-nia inan desde tempu Indonézia, nia hanorin ohin loron ita-boot sira haree, tais sira ne'ebé halo ohin ho futu di'ak, ne'e husi ha'u-nia inan nia obra. Ha'u-nia inan sei tempu Indonézia, ha'u-nia inan eduka ema barak hela iha ami, atu bele prepara sira, atu bele iha, atu hakbiit sira-nia ekonomia rasik. Entaun, ita bele haree Tia Marta husi Oekusi. Ita-boot sira koñese, ho nia obra tais ne'e ha'u-nia inan nian. Ha'u-nia inan mak eduka nia. Grupu Feto Lubuk Boot ida maka husi Lospalos ha'u-nia inan nia obra. Ha'u-nia inan sei, ami sei ki'ikoan, ha'u-nia inan partisipa nafatin iha espozisaun sira iha Indonézia. Entaun ha'u bele hatete katak ha'u-nia inan traballadora, ha'u-nia aman traballadór, i ha'u-nia sira mak sai primeiru edukadór iha uma, no sai ba liur, i ohin ami foti nafatin sira hanesan inspiradór, ha'u-nia mamá la iha ona, maibé ha'u hatene katak nia hatene obra sira ne'ebé mak nia husik mai ami, ami presiza oan sira atu hatutan ba ami-nia oan sira to'o mai iha jerasaun tuirmai, maibé ha'u bele dehan katak ha'u-nia papá ema ida ne'ebé maka badinas, servisu badinas, nunka hakiduk, i tanba nia mós mane mesak, entaun nia halo servisu fiar nia an, katak nia bele hatudu ba nia oan sira, i ami atu dehan katak ami kontente, ami haksolok, ohin loron ha'u sai hanesan ne'e, to'o ha'u bá foti ha'u-nia mestradu, ha'u hanoin katak ne'e la'ós buat ida fasil, maibé ha'u-nia aman altura ha'u bá eskola mós nia moras, maibé nia fó nafatin motivasaun ba ha'u atu bele akaba ha'u-nia estudu. Di'ak, hanesan oras ne'e daudaun mana susesu ona, i mana ninia mamá sai hanesan inspiradora ba mana rasik to'o agora. I oras ne'e daudaun, maske mana nia mamá la iha ona, Karik nia sei iha, saida maka mana hakarak atu hato'o ba nia ka, liafuan saida mak mana hakarak atu hato'o ba nia? Antes responde ba ne'ebá, ha'u-nia teze ne'ebé ha'u hakerek ha'u dedika ba ha'u-nia mamá. Sin, ha'u dedika espesiál ba ha'u-nia mamá, ho tan mós ha'u-nia alin, Mana B, nia matebian ona. Ha'u hanoin katak ha'u-nia inan mak moris karik ha'u la hatene, ami desde tempu Indonézia, ami hatais ona tais. Ami iha família, ha'u-nia inan halo ona roupa ba ami, kuandu iha serimónia sira ne'ebé mak iha, ami uza ona tais. Entaun, iha ukun-an, wainhira ha'u simu knaar nu'udar Sekretáriu Estadu, ha'u-nia instituisaun primeiru ne'ebé maka promove tais husi Sekretáriu Estadu Promosaun Igualdade. Ami bele dehan katak ami lakon tebetebes, ha'u hanoin obra ida-ne'e difisil tebetebes, la'ós ema hotu-hotu bele halo, maibé ha'u bele dehan katak mamá mak iha, konserteza, ita-boot sira ha'u bele dehan katak ha'u kontente nafatin ho nia prezensa, agora daudaun ne'e ami triste tanba nia la iha, maibé nia iha ne'ebá, nia hamutuk ho Aman Maromak, nia bele fó nafatin, sai nafatin inspiradora ba ami, mahon ba ami, atu bele fó nafatin dalan ba ami, atu ami bele ultrapasa difikuldade sira ne'ebé mak ami hasoru iha ami-nia moris. Husi esperiénsia ne'ebé maka mana Idelta iha rasik, ho istória ne'ebé mak mana Idelta konta ona ba ita-nia telespetadores hodi rona iha programa ida-ne'e. Lia-menon saida maka mana Idelta hakarak hato'o ba ita-nia feto maluk sira seluk? Ha'u hanoin feto sira ohin loron, ita bele haree katak sira iha mudansa boot tebetebes, tantu iha nivel nasionál, mai iha nivel munisípiu, maibé iha nivel rurais tebetebes, ita sei hasoru problemas barak. Maibé, ha'u bele dehan katak feto hotu-hotu tenke luta hasoru dezigualdade. Feto hotu-hotu tenke brani atu hatete lia-loos. Feto hotu-hotu tenke brani atu kontra diskriminasaun oioin hasoru sira. Tanba lalika hein ema mak mai atu husu ita atu halakon diskriminasaun, mas ita rasik iha ita-nia uma mak tenke ser sai hanesan primeiru pesoa, atu sai hanesan edukadora, atu bele hanorin ita-nia família, tanba ha'u hanoin katak feto ninia papél uluk ho agora la hanesan, tanba ne'e, ha'u hatene katak feto barak iha problemas barak, seidauk konsege hatete sai sira-nia problema, seidauk hetan solusaun ba sira-nia problema, sei terus, sei tanis, loroloron iha sira-nia vida, tanba ne'e maka todan naha sira ne'ebé mak ita iha, labele sente katak ne'e ita-nia mesak. Entaun ita presiza hatete sai, atu nune'e ema seluk bele buka dalan ajuda ita. Maibé antes ema seluk mai buka dalan ajuda ita, ita rasik tenke iha korajen. Ita rasik tenke brani atu hasoru ida-ne'e. Tanba se ita mak la prepara ita-nia kilat atu hasoru problema sira-ne'e hasoru ita, ita lalika hein ema seluk atu mai rezolve ita-nia problema. Tanba ita rasik mak tenke hatene atu bele rezolve ita-nia problema. Tanba ne'e, ha'u hatene muito bem katak feto barak mak seidauk konsege hetan mehi ne'ebé mak sira hakarak atu atinje, maibé la'ós dehan katak feto hotu-hotu moris di'ak ona, feto barak terus tebetebes até agora. Importante maka ha'u hanoin katak governu presiza fó atensaun pasivu, ativu, deskulpa, ativu, atu nune'e bele fó inspirasaun ba sira, atu hakbiit sira-nia kapasidade, tanba feto nia papél ohin loron importante tebetebes. Feto la book an lalika mehi dezenvolvimentu mai. Mas enkuantu ita book an mak dezenvolvimentu ne'e mai. Por isu ha'u hanoin katak feto sira presiza buka meius atu labele dependente de'it, tanba ita tenke independente, ita tenke auto-independénsia rasik. Tanba ita la auto-independente ne'e problema uitoan, tanba ita iha de'it konfiansa husi ema seluk. Maibé kuandu parte rua ne'e ita tau hamutuk, ita sente katak ita forte. Di'ak, hanesan iha mana iha servisu, durante ne'e mana hala'o mana iha servisu, oinsá mak mana bele maneja mana iha tempu, i depois iha tempu livre, atividade saida maka mana hala'o? Ha'u hatene, ita-boot sira mós parese akompaña, ema barak mós husu ida-ne'e ba ha'u. Durante ha'u bá eskola ho la eskola kuaze nia atividades atu iha nafatin. Entaun ita-boot sira hatene katak Maski ha'u ema feto ida ne'ebé maka lakohi hein de'it, gosta book an, gosta iha kriatividade, gosta atu halo buat ruma ba rai ne'e. Entaun ita bele haree durante, perante ha'u-nia estudu iha Koreia, ha'u-nia atividade sira ne'ebé mak ha'u halo, kuandu ha'u iha viajen ida mai Dili, mai vizita ha'u-nia família, ha'u tenke hetan fatin ida atu halo buat ruma iha fatin seluk. Entaun, ha'u-nia tempu sira ne'ebé mak livre, ha'u sempre uza ho didi'ak. Entaun, ha'u mai hasoru mós estrutura, tanba wakil gubernur Bali nian ema eskuteiru, nia maka prezidente eskuteiru ba Bali nian, Guarda Bali nian, i ha'u konsege halo enkontru ho sira. Entaun, ha'u bele dehan durante ha'u mai iha ne'e mós, desde hakerek ha'u-nia teze, ha'u enkontru nafatin ho ema barak, enkontru ho ha'u komu tenke introdús ha'u-nia programa estudu ne'ebé mak ha'u foti ba iha Konsellu de Ministru, ha'u tenke bá hasoru Primeiru-Ministru atu esplika kona-ba estudu, tanba estudu ida-ne'e importante tebes ba Timor, liuliu ba iha programa desentralizasaun lokál, tanba ne'e liga ba iha ha'u-nia área, entaun ba iha PNDS, i ha'u halo konseitu barak atu aprezenta ba governu. Entaun, aprezenta ba governu, i ha'u konsege halo aprezentasaun ba Konsellu de Ministru, ha'u aprezenta ba Parlamentu, ha'u aprezenta mós programa ba Prezidente da Repúblika, i ha'u aprezenta ba igreja, liuhusi bispu sira, ha'u bele dehan katak loos duni, jere tempu la'ós fasil, maibé jere tempu nu'udar inan iha família, i nu'udar mós ema pesoál ne'ebé mak hakarak mós hatudu nafatin ninia servisu ba iha entidades Estadu nian, i no mós tanba ha'u kaer organizasaun hira kedas. Entaun, ha'u bele dehan katak ha'u iha nu'udar prezidente eskuteiru Timor-Leste, ha'u mós nu'udar prezidente ba Movimentu Revolusaun Karakter ba Futuru, i agora daudaun ha'u nu'udar prezidente ba iha Fórum Dezenvolvimentu Timor-Leste, ne'ebé lakleur ha'u sei lansa iha televizaun, i ha'u hanoin katak ha'u ema konseptór mós, ha'u lakohi atu, buat bolu hanusa, tuur hein de'it. Maibé ha'u presiza atu kria buat ruma atu bele fó nafatin benefísiu ba ita-nia dezenvolvimentu. Ne'e dehan katak mana Idelta ema ne'ebé mak ativu tebes, i oinsá maka mana fahe tempu ho família? Sin, dala ruma la fasil. Oan sira dala ruma stress haree ha'u-nia atividades, ha'u-nia kaben rasik mós dala ruma ita enkontru de'it, enkontru de'it, maibé ha'u hanoin katak importante maka ita hatene iha komunikasaun. Ita komprende malu. Ita komprende malu. Tanba se ita la komprende malu, ohin ita mai, mane baku ona ita. Loos ka lae? Ne'e mak problema barak akontese. Maibé importante maka ne'e, hatene i mós sira mós hatene ha'u. Ha'u-nia la'en hatene ha'u, ha'u-nia oan sira hatene ha'u, ha'u ne'e sé. Entaun, sira dehan katak mamá la'ós ba família de'it, mamá mós ba ema barak nian. Entaun, ida-ne'e maka sira tenke komprende ida-ne'e. Se sira la iha konseitu ida-ne'e, entaun bele baralla ha'u-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak ha'u halo ba iha ita-nia rai ida-ne'e. Liuliu ba joven sira ne'ebé mak ha'u kaer, tanba ha'u hanoin katak organizasaun sira ne'ebé mak ha'u kaer mós la'ós selu ha'u. Ha'u gratuita. Ha'u fó ha'u-nia kontribuisaun voluntáriu. Entaun, se ha'u fó ha'u-nia kontribuisaun voluntáriu, mós ha'u tenke ho seriedade. Tanba ne'e maka ha'u hanoin atividade ida ohin loron ita bele dehan ida servisu voluntáriu ne'e ema barak gosta. Ohin tuir iha ne'e, aban bá tuir iha ne'ebá, bainrua bá tuir iha ne'ebá, mas setengah-setengah. Nia la halo kompletu. Entaun ida-ne'e mak ita presiza atu eduka. Katak ita halo buat ruma tenke ho rezultadu. Labele ita halo buat ruma ho sorin-sorin de'it. Entaun ida-ne'e maka ha'u hanoin katak ita presiza, ha'u mós hanoin katak ne'e nu'udar hanesan edukasaun ida ne'ebé ita hotu presiza atu aprende hamutuk, tanba oportunidade barak, maibé oportunidade barak tenke uza ho útil, ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante, atu buat hotu ne'ebé mak ita halo bele iha produtividade di'ak liu. Di'ak telespetadores, hanesan ohin ita rona lia-menon husi mana Idelta katak feto tenke esforsu an atu nune'e bele sai autodependente ba nia an rasik. Idelta Maria Rodrigues hahú nia karreira servisu iha Banku Mundiál no kontinua hanesan koordenadora jéneru hodi halo sosializasaun iha munisípiu 13. nia komesa envolve an iha vida polítika, liuhusi ativa iha partidu CNRT, no ikusliu konsege hetan fiar hodi asume kargu hanesan Sekretária Estadu Promosaun Igualdade Jéneru, hosi tinan 2007 to'o tinan 2012. Mezmu iha difikuldades barak iha nia karreira, maibé ho esforsu tomak nia konsege realiza programa kona-ba feto, wainhira hala'o knaar hanesan membru do governu. Oras ne'e daudaun Idelta Rodrigues asume kargu hanesan Prezidente Eskuteiru Timor-Leste. Mezmu iha difikuldades barak bainhira envolve an iha organizasaun ida-ne'e, maibé nia esperansa boot katak ho atividade voluntária ne'e bele ajuda ita-nia joven sira, liuliu joven feto sira. Nafatin iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, mana, ita kontinua ho ita-nia konversa ida-ne'e hanesan, mana bele esplika klaru liután ba ita-nia telespetadores ne'ebé mak akompaña hela programa ida-ne'e, ho mana ninia abilitasaun literária i depois, oinsá maka mana bele hahú mana nia karreira ka envolve an iha vida polítika. Obrigada barak. Kontinuasaun aprezenta ha'u-nia estudu husi nivel báziku to'o mai leten. Ha'u hanoin katak ha'u akaba ha'u-nia eskola primária iha, uluk pré-primária la iha, ami langsung ba primária. Primária. Ami iha eskola Lospalos. I depois ha'u mai kontinua eskola iha Dili, ha'u muda fila fali ba iha eskola iha Lospalos, ha'u remata to'o ha'u-nia, saida, sekundária. Ha'u hanoin katak ha'u-nia eskola sekundária ha'u remata iha Lospalos, ha'u eskola iha SMA Negeri Lospalos. I depois ha'u mai akaba foti ha'u-nia universidade, ha'u-nia S1 iha área sosiál, ekonomia, agrikultura, iha Universidade Timor Timur, UNTIM, Universitas Timor Timur, uluk iha tempu Indonézia, i depois, iha tempu 99, ita hatene katak ita hasoru problemas barak, ha'u akaba ha'u-nia eskola, ha'u eskola, ha'u servisu iha Banku Mundiál. Iha tempu Indonézia nia tempu. I depois 99, 2000, hanoin Banku Mundiál mai fali hodi reorganiza fila fali organizasaun ka timoroan sira ne'ebé mak uluk servisu iha projetu Banku Mundiál, hodi bele harii programa ida bolu CEP, Community Empowerment Project, timoroan hitan rasik. I ha'u-nia karreira husi ne'ebá ha'u primeiru nu'udar hanesan fasilitadora. Ha'u fasilitadora, i no mós segundu, depois ha'u husi fasilitadora, ha'u sai formadora. Ha'u sai formadora ba munisípiu 13 iha CEP, i depois husi ne'ebá, ha'u-nia karreira sa'e fila fali ba iha koordenadora jéneru. Iha projetu CEP nian, fó atensaun liu ba iha programa ema faluk, BIT-like, i no mós ba iha populasaun em geral. Entaun, liuliu, área prioritárias ne'ebé maka ami fó atensaun, maka fó liu ba community empowerment, fó kbiit ba komunidade sira, atu bele identifika sira-nia problema rasik, atu buka solusaun, halo projetu ba nesesidade sira ne'ebé maka populasaun presiza. Entaun, husi ne'ebá, ha'u, depois de sai tiha koordenadora jéneru, ha'u mai teste iha UN, iha UNFPA, United Nations Population for Fund, ha'u servisu ba iha ne'ebá, ha'u kaer nu'udar project assistant, ha'u kaer projetu kona-ba kombate violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, maibé ha'u-nia pozisaun iha governu, ha'u ajuda asesoria promosaun igualdade. Entaun, husi ne'ebá, kontinua ha'u halo servisu, preparasaun ba iha elaborasaun draft lei violénsia doméstika. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u hatene muito bem istória ba dezenvolvimentu polítika to'o ba leis. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u ema ida ne'ebé maka servisu ba iha área ida-ne'e hamutuk ho governu. I depois, Ha'u kontinua husi UNFPA, ha'u kontinua mai membru Parlamentu Nasionál. Nu'udar vida karreira polítika primeiru. Hanoin katak altura ne'ebá, ha'u seidauk hanoin tama polítika. Ha'u seidauk hanoin tama polítika. Wainhira konvida ha'u atu bele bá suporta, fó ajuda ba iha preparasaun partidu CNRT. Preparasaun partidu CNRT, bolu ha'u atu bá mós fó formasaun balu, ne'ebé mak relevantes ba iha momentu ne'ebá. Maibé teki-teki, ita la hatene, ita-nia si, ita la espera, e ao mesmo tempo, derrepente de'it, ha'u monu tiha tanba ha'u hatene katak maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, altura ne'ebá, sei simu knaar nu'udar Prezidente da Repúblika. Entaun, kuandu konvida ha'u bá dada uluk, ha'u bá enkontru hamutuk ho maun boot iha ninia fatin, ha'u hanoin katak ha'u sente hanesan sé mak lakohi atu servisu ho maun Xanana. Entaun, ha'u hanoin, ha'u joven ida, i ha'u la hatene polítika, mas tanba komu bolu ha'u bá hasoru, entaun ha'u sente hanesan buat ida ke úniku i priviléjiu boot ba ha'u nu'udar feto ida, entaun ha'u sente katak ha'u konfia an, tanba ha'u hamutuk ho lideransa karizmátiku, líder ida ne'ebé maka estraordináriu, líder ida ne'ebé mak aman ida ne'ebé maka diferente, ha'u hanoin, ha'u sente katak ha'u iha prinsípiu, hodi nune'e maka iha mesmu tempu ha'u tama iha vida karreira i ha'u iha partidu CNRT. I depois de envolve an iha vida polítika, ita mós iha momentu ne'ebá nu'udar primeiru Sekretária Estadu Promosaun no Igualdade nian. I saida mak ita halo iha momentu ne'ebá? Antes ha'u bá simu knaar nu'udar Sekretáriu Estadu Promosaun Igualdade, ha'u nu'udar deputada eleitu. Ha'u deputada eleitu husi pozisaun ne'ebé maka tuur iha Parlamentu Nasionál, ita hatene katak ami hetan, altura ne'ebá CNRT hetan kadeira 18. Entaun ita bele dehan katak ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé mak feto sira hotu hakarak atu muda feto sira ninia pozisaun hodi bele hasa'e. Ke ha'u bele dehan katak wainhira ha'u hahú, ha'u edifísiu mós ha'u la iha, ha'u tuur ho funsionáriu sira. Ha'u tuur hamutuk de'it iha sala boot ho funsionáriu sira. Dala barak ema mai atu halo audiénsia, la hatene sé mak Sekretáriu Estadu, sé mak funsionárius. Ami ida de'it. Maibé ida-ne'e la problema, tanba rai foun, ita tenke ser simu konsekuénsia hotu, atu bele daran badinas, atu tuir polítikas governu nian. Entaun, ha'u simu knaar ida-ne'e i ha'u hahú preparasaun faze ida ne'ebé maka ita hakarak hatuur atu bele fortifika papél feto nian, atu bele feto sira-ne'e memang hatudu katak feto sira-ne'e iha korajen, no feto sira-ne'e bele, iha abilidade. Entaun, primeiru polítika ne'ebé mak ita halo maka ita presiza hakbiit kapasidade institusionál. Kapasidade institusionál ne'e importante tebetebes tanba se funsionáriu sira mai halo servisu, mas la hatene saida mak igualdade jéneru, susar tebetebes atu dezempeña sira-nia servisu ba iha ministériu sira seluk. Ida fali maka ita bele iha hasa'e konsiénsia públika, atu bele iha sensibilidade ba asuntu kestaun jéneru iha Timor-Leste. Ha'u lidera primeiru relatóriu kuandu ha'u bá halo aprezentasaun, ha'u bá initial report ba iha Komité CEDAW, i no mós iha altura ne'ebá mós ita mós konsege lori kandidata feto timoroan ida, Señora Milena Pires, ne'ebé maka agora daudaun hanesan embaixadora ba iha Nova Iorke, nia mak primeiru feto entre konvensaun ONU nian hotu-hotu úniku CEDAW. Ita iha konvensaun CEDAW, konvensaun ba halakon diskriminasaun oioin hasoru feto, úniku ita konsege luta ida ne'ebé la fasil kuandu ha'u ezerse funsaun ida-ne'e, ha'u bá anúnsiu primeiru iha ha'u-nia intervensaun iha Nova Iorke, iha Asembleia Feto nian iha ONU. Di'ak, depois de mandatu hotu i oras ne'e daudaun ita asume knaar nu'udar Prezidente Eskuteiru Timor-Leste nian. Karik bele fahe uitoan, bele partilla uitoan kona-ba Tanba saida maka ita hakarak envolve an iha eskuteiru Timor-Leste ne'e rasik? Sin, ha'u primeiru buat ne'ebé motiva ha'u hakarak atu partisipa, hakarak atu hola parte iha atividades organizasaun voluntáriu. Primeiru tanba ha'u uluk kedan hanesan ha'u dehan katak ha'u dezde ki'ikoan ha'u gosta organizasaun. Segundu Asembleia kuandu sira nomeia ha'u, ha'u hanoin katak ne'e hanesan konfiansa ida ne'ebé mak sira fó mai ha'u, i ha'u simu, i ha'u simu, ha'u simu, i ha'u tane. Ha'u simu i ha'u tane pozisaun ida-ne'e. Katak fiar ne'ebé maka joven sira, dirijente sira deside liuhusi asembleia, katak ida-ne'e labele monu de'it ba rai. Tanba ne'e mak ha'u foti ida-ne'e nu'udar oportunidade ida tan. Ha'u hahú husi nu'udar prezidente eskuteiru, é difisil la iha. Difisil tebetebes, kompara ho bainhira ha'u halo knaar hanesan sekretáriu Estadu. Edifísiu la iha, funsionárius la iha, osan la iha, buat ida la iha. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, espíritu ida hakarak serví, ida-ne'e mak forte liu. Husi la iha, husi zero, i ohin loron, iha 2007, kuandu World Scout Bureau Movement deside halo karta, sira halo sirkulár ba nasaun membru hotu iha mundu kona-ba Timor-Leste. Ha'u sente dehan katak Timor-Leste bele. Ho dezafius, ho sakrifísiu ne'ebé mak ita simu, ho ita hasoru, mas kuandu ita iha komitmentu, ita bele. Ne'e mak ha'u sempre dehan katak buat ida dehan imposivel bele posivel. Tanba ha'u nunka fiar dehan buat ida dehan susar ita labele halo. Tanba enkuantu ita iha komitmentu, boa vontade, don't care. Ha? Ita la preokupa buat seluk. Mas kuandu mós ita iha ekipa traballu ida ne'ebé forte, ita bele alkansa ita-nia objetivu. Tanba ne'e mak ha'u bele dehan katak ha'u lori eskuteiru ba, primeiru ba iha mundu. Kuandu ba iha Azerbaijan iha 2017. Tanba tenke preenxe 117 rekerimentus mundu nian. 117 rekerimentus. E não é buat ida ne'ebé tuur hetan de'it. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, prestasaun ida ha'u hatudu tan, ha'u halo tan, ba ita-nia rain maka feto i joven. I ha'u hanoin katak prestasaun ida-ne'e, valorizasaun ida ne'ebé mak komún, mai husi ami-nia estrutura, mai husi ami-nia dirijente hotu-hotu, husi ki'ik ba boot, mak servisu hamutuk, mak em conjuntamente bele redús rezultadu ida ne'ebé maka pozitivu, atu bele mós fó benefísiu ba povu, liuliu ba feto ho mane foin-sa'e sira. Agora formasaun, training advance liu tiha ona, agora ami prepara fali ba training báziku, treinamentu báziku ba dirijente sira. Entaun ho ninia grau ida ne'ebé la hanesan, i ita-boot sira hatene katak foin tinan ida-ne'e ami konsege haruka Timor-Leste ninia kontinjente ba partisipa iha Jamboree Mundiál iha Nova Iorke, deskulpa, iha Amérika. I agora daudaun ami prepara fali ona ema na'in 10, na'in sia atu ba partisipa iha atividade Singapura nian, iha akampamentu ida Singapura, sira sei ba partisipa. I ha'u hanoin katak ami foin haruka tan funsionáriu sira, dirijente sira atu ba hola parte formasaun iha nivel oin-oin, iha liur. Ha'u hanoin katak presiza tebetebes atu estabelese edifísiu sira iha munisípiu hotu. Ida-ne'e maka ha'u hanoin iha faze ida agora daudaun la'o hela. I tinan oin ami tenke estabelese ami ninia fondasi ida ne'ebé ami husu kleur ona no ami hakarak atu hetan maka ami tenke edifísiu. Ami edifísiu ne'ebé maka governu oferese ona edifísiu ba ami, oferese ona fatin ba ami, agora ami iha faze ida atu bele dezeña ami-nia edifísiu ne'e. Ami-nia edifísiu ida ne'ebé maka ita bele dehan katak edifísiu ida atu bele hetan rendimentu ba iha organizasaun. I ami agora iha dezeñu hela, i ami mós hanoin hela atu prepara ami-nia treinamentu, sentru treinamentu iha Metinaro, atu sai fali training center ida ne'ebé maka apropriadu, disiplinadu, ho kualidade, ho profisionál, atu nune'e ami mós bele hetan rendimentu husi ne'ebá. Ami hakarak atu fó aluga, ami halo dormitóriu ida ne'ebé maka di'ak, atu nune'e fasilidade sira ne'ebé kompletu, atu nune'e mós bele hanesan rendimentu atu bele ajuda fortifika papél UNETL nian iha futuru. Vantajen no desvantajen husi organizasaun ne'e rasik, liuliu ba iha ita-nia feto maluk sira wainhira tuir organizasaun eskuteiru Timor-Leste ne'e? Atu dehan katak pergunta ida-ne'e todan atu fó resposta tanba sá, organizasaun ida ha'u lidera ne'e organizasaun ho karakter voluntarizmu. Espíritu ida voluntarizmu tenke aas liu. I depois tenke tane aas espíritu komún. La'ós ba ninia privadu, ou la'ós ba iha grupu, maibé tenke tane aas no neutraliza buat hotu ne'ebé mak akontese iha organizasaun ida-ne'e. Entaun, ha'u bele hatete iha ne'e katak ha'u hasoru problemas barak, ha'u hasoru problemas barak, iha ida-ne'e tanba voluntáriu ne'e ita la obriga ema. Maibé ema tenke iha vontade rasik, iha sensibilidade rasik, ya, atu bele mai hola parte. Entaun, atu dehan katak ho partisipasaun estrutura, ho organizasaun sira ne'ebé mak faz parte iha UNETL, ha'u bele dehan katak ohin loron ami aumenta númeru ne'e boot ba beibeik. Agora daudaun ami iha faze ida preparasaun atu loke agrupamentu iha UNTL, i ami atu loke agrupamentu iha DIT, ami atu loke agrupamentu iha IOB. Universidade tolu ne'e maka komprometidu ona, i agora iha faze preparasaun atu loke agrupamentu. I atu dehan katak joven sira ohin iha akaba, sira ne'ebé halo estudu iha universidade, mós la iha extracurricular, ba eskola de'it fila ona. Entaun problema. Por isu, ami hanoin katak ami presiza introdús programa ida-ne'e ba iha universidade sira, atu bele fó atensaun ba joven sira, atu ita bele minimiza problema sira ne'ebé mak ita hasoru. Ita haree katak ohin loron, sé mak soe bebe barak liu? Joven sira iha nivel sekundária, ho no mós iha nivel universitáriu. Entaun ida-ne'e problema ida ne'ebé mak ita hasoru, i ha'u hanoin katak foin daudauk mós ami faze preparasaun atu asina akordu ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Tanba ita haree ba prevensaun konflitu. Iha problemas barak tebes ne'ebé mak ita hasoru. I ha'u bele dehan katak bombeirus mós ami atu loke agrupamentu, uluk iha ona, mas ami atu reorganiza fila fali buat ne'ebé mak uluk ami halo ona i maten, i ami presiza hamoris fila fali atividade sira ne'ebé maka iha organizasaun. I pedidu, ha'u bele hatete katak eis-scout sira ne'ebé mak antigamente iha tempu Indonézia, agora mai besik ha'u, husu, mana, ami bele ka lae, loke ami-nia grupu, oinsá ami bele tama eskuteiru. Entaun ita bele dehan agora daudauk ne'e, ema barak iha Timor-Leste hakarak atu tama. Maibé ami iha limitasaun ba dirijentes. Tanba ne'e maka formasaun ida lideransa báziku ho advance tenke kontinua. Atu bele iha rásiu entre númeru dirijente, númeru labarik sira husi exploradores, camiñeiros, mai pioneirus, ho lobitos, ne'e bele iha balansu. Tanba ne'e maka ami iha faze ida, atu bele treinu nafatin ami-nia dirijente sira, atu bele akomoda problema sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun eskola sira hasoru, tanba ami halo ona aprosimasaun ho Ministériu Edukasaun katak tinan oin presiza iha akordu ida, polítika ida ne'ebé integradu atu bele introdús eskola hotu-hotu iha obrigasaun atu loke eskuteiru nu'udar atividades extracurricular. Ha'u hanoin ida-ne'e maka progresus ne'ebé maka ami hasoru, klaru, la fasil tanba ami la iha transporte. Ami difikuldade ida maka ami la iha transporte. Husi dezafius, problemas ne'ebé mak agora daudaun enfrenta. Klaru. Ami hasoru dezafius oioin tanba ida-idak kontribui. Por ezemplu, ha'u bainaka ruma mai, ha'u uza ha'u-nia kareta. Bainaka uza ha'u-nia kareta, bá mai, bá mai, halo servisu ba atividade eskutizmu nian. Entaun, ida-ne'e mak kontribuisaun ida fó ona enerjia, fó mós kontribuisaun sira seluk ne'ebé mak pertinente atu bele suporta atividades diáriu. Tanba se ita la halo ida-ne'e, organizasaun maten. Entaun, ida-ne'e mak ita pelumenus halo para atu bele motiva sira seluk katak ida-ne'e voluntarizmu, ita tenke fó duni atividades ida-ne'e, ita tenke fó duni ita-nia kontribuisaun full. La'ós hanesan ohin ha'u dehan katak buat ida ne'ebé ita halo tenke full ho responsabilidade. Di'ak, além de organizasaun Eskuteiru Timor-Leste, iha ka lae hanoin atu harii organizasaun seluk? Ha'u hanoin atu harii organizasaun sira seluk lae, tanba Timor organizasaun barak demais, ita organizasaun ne'e barak demais, maibé ha'u hanoin ema hotu-hotu iha direitu atu loke organizasaun, tanba ita-nia Konstituisaun garante, maibé ba ha'u pesoál, buat ne'ebé mak ha'u atu kontinua atu eleva kbiit akadémiku sira, maka ha'u hanoin ha'u sei loke fórum, ha'u sei lansa fórum ne'ebé mak ha'u temi, Fórum Dezenvolvimentu Timor-Leste, ida-ne'e mak ha'u hanoin iha tempu badak, ha'u agora iha faze preparasaun, ha'u espera ha'u sei konvida bainaka barak, governu, ita-nia exelénsia sira, ita-nia parseiru dezenvolvimentu, atu bele hola parte, atu nune'e ita bele hakbiit, bele promove lian sira ne'ebé mak ohin loron ema ladún rona, ita bele foti sira-nia lian, nu'udar dalan ida atu bele buka solusaun ba ita-nia problemas iha ita-nia rai-laran. Obrigada barak ba mana Idelta nia tempu, i ami hakarak hato'o votu susesu ba ita-nia servisu. Obrigada barak, agradese tebes. Telespetadores, liuhusi esperiénsia no istória ne'ebé maka ita rona ona husi Señora Idelta Rodrigues, espera katak ho informasaun ida-ne'e bele tulun ita-boot sira atu sai feto ne'ebé maka independente no haka'as an nafatin atu servisu iha área saida de'it, hodi nune'e bele dezenvolve ita-nia rain ida-ne'e, liuliu promove no mós eleva ita-nia joven no mós ita-nia feto maluk sira seluk. Ha'u Celi de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak servisu iha programa Feto iha Karreira, la haluha hato'o obrigada wa'in nafatin akompaña programa Feto iha Karreira iha epizódiu tuirmai. Adeus.